Peue neupeugah lé ayah? Kalau kita ingin mendapati kebenaran, kalau kita ingin hidup terasa tenang, maka hilangkan kesombongan di dalam jiwa. Nyan sabe-sabe neupeugah, meunyoe peureulée udeb teunang, meunyoe peureulée udeb bahagia, meunyoe peureulée tanyoe bék seungsara, meunyoe peureulée geutanyoe tapeureumpok keubeunaran nyang nyata nyang dapat meunenangkan jiwa dan keuluwarga geutanyoe, syarat utama untuk keuteunangan, hilangkan keusombongan. Itu ajaran. Hana bosan-bosan nibak neupeugah. Sabe-sabe neupeugah uroe-uroe malam. Kadang-kadang ata-ata thot, ata-ata thot neupeugah. Neuajak geutanyoe untuk saling memaafkan. Makanya baroe saja takalon, semua kelompok yang ada di bumi Aceh, bahkan di luar Aceh, semua manusia punya rencana-rencana tersendiri dan misi-misi tersendiri. Ayah ban-ban nyoe neuungkapkan dalam masa-masa teungoh keuneuk panaih-panaih politik lawét nyoe. Peue neukheun lé ayah? Sanggup tidakkah kita berhadapan dengan suasana yang di dalamnya banyak dosa, yang sangat disayangkan kita jadi musuh di dalam alam demokrasi? Padahai demokrasi, makna demokrasi nyoe keu lagée udeb geutanyoe uroe nyoe. Terserah mau pilih siapa. Nyang geutanyoe teuyakin watée tapiléh seulamat keu donya akhirat. Ureuëng nyang tapiléh beu-ék tapeuseulamat. Meunyoe hana bék neupiléh. Seulamat droen donya dan akhirat. Nyang neupiléh lé droen juga ék neukalon deungon até droen ataupun sebatas kemampuan ilmu geutanyoe. Beliau berhak untuk dipilih. Jangan pilih orang-orang yang akan terjebak dengan dosa. Bék. Ayah neupeugah, sabe-sabe neuulang, kita akan berhadapan dengan suasana yang mencekam. Di mana-mana orang menawari dosa. Ipakat peusalah ureuëng nyoe, pakat peusalah ureuëng jéh. Keulompok jéh peugah beutôi droe dipeusalah gob. Ayah neukheun, jangan untuk meninggikan diri sendiri kita menginjak orang lain. Jangan hanya untuk mendapati kemenangan pribadi kita mengalahkan dengan segala macam alasan, menghalalkan segala cara untuk menghancurkan orang lain. Kitab mana, ayat mana, rasul mana yang telah mengajari kita? Jawaban geutanyoe ék tajaweueb, hana nabi nyang jak peurunoe brok bak geutanyoe. Bék bak tapeumeunang ureuëng tagalak lé geutanyoe, keuneulheueh buet mati-matian kita menghasut orang lain. Siapa yang bertanggung jawab? Lôn amanah bak droeneuh malam nyoe. Bék neupiléh keulompok nyang mencaci maki, bék neupiléh, dosa droeneuh. Beurangkasoe mantong nyang dicalon droe dipeubrok gob, bék neupiléh, dosa droeneuh deungon Allah. Siapa pun dia, jangan pernah memilih. Bah meunan keudeh, piléh droe keudroe, hai tatanggong teungku dosa. Ayah merasa cukup brat neuh. Tetapi bak kali nyoe ayah neuteubiet, meunyoe brat ayah pakon neuteubiet. Itulah kemuliaan yang beliau dapati, yang neubri lé Allah Taala. Takzim beliau kepada gurée-gurée beliau. Na takalon tanyoe bak video, kiban hi watée trok janazah Umudi Mesra. Kiban wajah Abu Kuta watée trok janazah u dayah Kuta Krueng. Bagaimana heningnya dayah Mudi Samalanga. Abu sampai payah neumat lé abah. Lé abah di Samalanga, payah neumat lé aneuëk-aneuëk. Watée janazah ayah geupeutamong lé ureuëng nyoe dalam masjid, Abu syok, rab hana beh neudong imum neuseumayang janazah. Karena ridhanya hati guru, itulah kemuliaan yang sebenarnya Allah Taala tetapkan dalam dunia. Tanyoe nyang tukang peusalah, nyang tukang kheun nyoe, nyang tukang kheun jéh. Ayah ka meudonya, ayah ka geuem politik, ayah ka geutamong dalam umpung pancuri, geuneuk tamong dalam umpung nyoe, umpung jéh, bék neupiléh, bék nyoe, bék jéh. Tanyoe ureuëng hana muphom ka tapeugah, tapi jawaban Allah benar-benar nyata. Ini takdir namanya. Neukeubah aneuk yatim kôb jai. 10 droe aneuk almarhum, sidroe ka neucok pulang lé Allah, tinggai uroe nyoe sikureueng. Na amanah bak geutanyoe, nyang brat na amanah bak lôn. Nyoe buet santunan-santunan aneuk yatim nyang lôn peugét nyoe. Neuhôi lôn meumalam-malam watée gohlom lôn teubiet, 5 thon, 6 thon nyang ka u likot. Neutunyok-tunyok lah mata lôn. Lé ayah, neuyue teubiet, neuyue bangkit, supaya ureuëng Aceh bék geujak preh bantuan nyang na bak peumeurintah tok, droe geuh payah geumeuseudeukah. Tinggai watée ban-ban lôn hi lôn mupake deungon ngon gampông-gampông lôn mupake. Han lôn tem jak bak gampông nyang han geutem santôn aneuëk yatim. Kareuna neutantang lôn lé ayah, barô lôn patéh droe keuh nyang ka peugah-peugah nyoe. Reuncana ka neumita pahala bék peugah-peugah hék, ci pakat ureuëng untuk bela antar sesama droe geuh ilée. Ureuëng kaya beugeutem bela ureuëng gasien, ureuëng gasien beugeutem bela ureuëng gasien lom nyang leubeh gasien bak gobnyan. Ci jak bileueng siat aneuëk yatim di Aceh padum droe. Teungoh lôn bileueng-bileueng teungku gohlom trok lôn peuék laporan, lôn peuék laporan bak ayah, ayah ka neuwoe bak Allah, neutamah aneuëk yatim laén lam aneuëk droe. Keusimpulan, bak lôn na-na manah, bak gurée-gurée laén juga na-na manah, bak ureuëng droen juga na-na manah. Amanah nyang brat bak lôn rasa, hék lôn bak lôn ba. Teutapi meunyoe ramé-ramé sang han brat. Ayah na manah bak lôn, BMU bék ka peugadôh. Sabe-sabe neupeugah that-that. Nyoe ka lôn peutimang BMU leubeh kureueng ka 7 thon leubeh bacut. Dalam BMU nyan pergerakan peugét rumoh yatim piatu ataupun aneuëk yatim, ataupun taci bantu ubé mampu tapakat ramé-ramé untuk tapeuna tanoh, untuk peudong rumoh, keupeue peuna tanoh, keu tapeudong rumoh aneuëk yatim nyang hana geukeubah tanoh lé ureuëng syik. Alhamdulillah, BMU nyan nyang peudong BMU nyan ayah, ayah neupeugét saboh organisasi, neuboh nan deungon BMU lagée ka neudeungoe-deungoe lé droeneuh. Po BMU uroe nyoe ka neuwoe bak Allah. Lôn seulaku keutua harian mutlak ata nyoe rhot ateueh ulée lôn. Neupeugah lé ayah, bék gadoh tapeusalah peumeurintah nyoe, peusalah peudaleh peumeurintah jih. Nyan ureuëng Islam nyang na sajan geutanyoe na goe ayat Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Landasan BMU ayat Quran, teungku, kon keu galak-galak, kon keu politik. Andai kata politik, apa salahnya? Itulah contoh-contoh politik sehat yang menyelamatkan dunia dan akhirat. Ngon péng seudeukah 5000 sapo, lôn hue-hue céléng watée lôn jak dakwah, watée lôn jak seumeubeuet. Bak droe ureuëng nyoe geubi 5000, ureuëng jéh geubi 5000, 10000, 100000, dub nyang geujok. Lagée geujok nyan lôn pasoe lam plastik, lôn puwoe, lôn kubah. Lôn bileueng watée ka trok 70 juta, lôn jak peugét lé saboh rumoh aneuëk yatim pat-pat nyang ka payah tapeugét. Memang meunyoe taneuk peugét teungku jai that. Meureutoh ribée sang kheun lôn ureuëng Aceh nyang gohlom na rumoh layak huni. Ilôn hana pakat, hana cocok ilôn peukat peusalah gob. Nyang ka teuntée tanyoe uroe nyoe salah droe keudroe. Man peumeurintah peue dijaga. Insya Allah, taneuk peulaku ngon na peunjagaan bacut-bacut sapo.